Halo Sobat Perawat, bertemu lagi dengan saya Kada Krisma, host Sobat Perawat. Oke, jadi pada hari ini seperti request teman kita sebelumnya, yaitu di video pemeriksaan fisik atau auskultasi paru, suara vesikuler atau suara paru normal, ada teman-teman yang meminta saya untuk membuat konten tentang suara paru yang bermasalah, yaitu wheezing atau mengi dan ronki. Nah, pada hari ini jadi saya akan membuat video tentang bagaimana suara paru wheezing atau mengi. Jadi sebelum itu ada baiknya kita ketahui apa definisi atau apa itu wheezing atau mengi. Nah, jadi berdasarkan definisinya, suara paru wheezing atau kita kenal dengan mengi biasanya disebabkan oleh penyempitan jalan nafas yang biasanya disebabkan akibat infeksi saluran nafas seperti asma dan yang lainnya. Nah, jadi wheezing ini terjadi ketika dilakukan ekspirasi, yaitu dengan suara yang keras. Jadi dari diagnostik kedokterannya itu sendiri, suara wheezing ini biasanya timbul ketika ada peradangan atau infeksi dan ada penyempitan saluran nafas yang biasanya disebabkan oleh asma dan yang lainnya. Adapun cara pemeriksaan fisik untuk mengetahui adanya mengi, yaitu dengan melakukan auskultasi dada atau auskultasi paru di bagian ini. Di gambar ini, jadi ini merupakan titik auskultasi yang harus kita auskultasi dengan stetoskop. Nah, jadi cara auskultasinya itu yaitu kita dengarkan suara nafasnya. Nah, biasanya mengi atau wheezing ini terdengar pada saat ekspirasi atau seseorang mengeluarkan nafas atau mengeluarkan udara seperti itu. Nah, adapun contoh suara mengi yaitu akan saya tunjukkan di video ini. Jadi contoh suara mengi yaitu seperti ini ketika kita auskultasi. Itu dia contoh suara mengi atau wheezing kalau di auskultasi. Jadi teman-teman sobat perawat tidak perlu bingung lagi yang mana namanya vesikuler, suara paru normal, yang mana yang pada video ini namanya wheezing atau mengi. Nah, jadi ketika video ini bermanfaat untuk sahabat semua, silahkan klik subscribe, like, dan share. Dan jangan lupa klik tombol lonceng agar sobat perawat selalu melihat konten-konten selanjutnya dari saya. Nah, untuk konten selanjutnya saya akan membahas tentang video bagaimana suara paru ronki seperti itu. Oke, jadi bertemu lagi video selanjutnya. Bye.